Minista wa amũika na mathaũ silikalĩ nene Salim Mvurya nĩwatambũka kĩwanzanĩ kya Ĩthookwe kĩla kĩ Kyangwĩthya ya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ kauntinĩ ya Kitui kũthũima wĩanĩu wa kĩwanza kĩu mbee wa kwambĩĩsw'a kwa mũvango wa kũkĩseũvya nĩ kana kũtũmĩka kũtwaĩĩsya sikũkũ wa Mashujaa Day mwaka ũũ. Mvurya athokw'a kĩwanzanĩ kĩu nĩ ngavana wa Kitui Doctor Julius Malombe, vala mekĩa saii ya wĩtĩkĩlano wa kũnengane kĩwanza kĩu kwĩ silikalĩ nene nĩ kana ĩtwaĩĩsye ũthũkũmi wa kũseũvya kĩwanza kĩu kwa kĩwango kya stadium sya kĩ-ũmũnthĩ, vala kĩvathĩĩwe milioni 800 nĩ silikalĩ nene na kĩvanĩĩwe kũthela mwambĩlĩlyo wa mwei wa 10. Onesmus Kyalo nĩ mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Minista wa mathaũ na amũika silikalĩ nene Salim Mvurya nĩwathoka Kitui aetete moseo ma kũseũvw'a kwa stadium nzaũ ya kĩ-ũmũnthĩ ĩla ĩkũmelelw'a mata nĩ silikalĩ nene, no kana kwĩka kyathĩ kya kũtanĩa sikũkũ wa Mashujaa matukũ 20 ma mwei wa 10 mwaka ũũ vaa Kitui. Mvurya alandi Kitui vaa Ĩthookwe vamwe na PS wake, vala meethĩa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na yĩvikie vo ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Kitui Doctor Julius Makau Malombe. Ũneeni wa Mvurya nĩwaweta kana asyaany'a kĩwanza kya Ĩthookwe na kĩla kya Kitui Municipal Stadium Ĩthookwe nĩ na ũtonyi wa kwĩthĩa na mwanya ũtonya ũlika andũ mbee wa 10,000, vala waweta kana silikalĩ nene yu ĩthũkũma kĩwanzanĩ kĩu kya Ĩthookwe. Jumanne ya wiki ijayo tutatangaza zabuni ya ujenzi wa stadium hii ya Kitui, na stadium hii itakuwa na capacity ya watu 10,000. Tutaijenga iweze kufikia viwango za kimataifa, kwa sababu tunataka hapa Kitui isiwe tu ni kuadhimisha mashujaa, lakini iwe ni kiwanja inaweza tumika hata na michezo mingine hapo baadaye. Mvurya nĩwaweta kana ministry yake ĩvathĩte milioni 800 kũseũvya kĩwanza kĩu, na vala ũthũkũmi wakyo waĩle kwambĩĩsya wiki twathi no kana kĩthele mbee wa matukũ 10 ma mwei wa 10. Will cost around 800 million. And you've heard we have a deadline, because we do the function here on the 20th of October. And therefore we have to complete this stadium before Mashujaa Day. You know, so around 10th of October we should be asking the contractor to hand over the site so that other activities of rehearsal and whatever it is can continue. Ngavana Malombe na maovisa ma silikalĩ yake nĩmeekĩa saii ya kũnengane kĩwanza kĩu kwĩ silikalĩ nene ĩla ĩkũendeesya ũthũkũmi wa kũseũvya stadium ya kĩ-ũmũnthĩ, na kwa savalĩ wa mbee ĩkatũmĩka kũtanĩa sikũkũ ũsu wa Mashujaa. Mimi kama gavana wa hii kaunti, kwa niaba ya watu wa kaunti hii, kushukuru mheshimiwa, I mean, rais wetu, His Excellency the President William Samoei Arap Ruto, kwa kukubali hii sherehe ifanyiwe hapa mwaka huu. Tunashukuru sana. Kĩwanza kĩĩ kyathela kũseũvw'a na kyatũmĩka mũthenya ũsu wa Mashujaa Day, silikalĩ nene ĩkatũnga ĩngĩ kĩwanza kĩu kũla kwĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui, no kana kyambĩĩe kũtũmĩka ungu wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui. Mvurya ĩiweta silikalĩ nene ya William Ruto ndĩ na kĩkonyo ona kĩmwe kya kũvathũla isio imwe nũndũ wa mĩũngamo ya kĩũteti, ĩiweta kĩla kona ya nthĩ ya Kenya nĩ kũthũkũmwa ũndũ vaĩlĩte. Hakuna siasa, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Daktari William Samoei Ruto ni rais wa Wakenya wote, na hakuna kusema sehemu hii ibaki nyuma kwa sababu ya msimamo wa siasa. Na unaona hata tunajenga hapa ya Mashujaa Day. Kwa hivyo hakuna maswala ya ubaguzi ya kisiasa. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe ĩitwaĩsya amwe ma maũthũkũmi mayo nthĩnĩ wa kĩwanza kĩĩ kya Ĩthookwe, na ĩyĩthĩa ĩitangaasa vala maũthũkũmi asu na ala manatwaiwa kĩwanzanĩ kĩĩ makwĩthĩa metwaiwa ta mawonany'o ma maũndũ ma ũĩmi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo.